Pauchapna nei ing ka, pauchap tiu a. Lungsiatna, hepina a dim zing ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, migilo kumtuang gehen meidil ah um ding ah ka um lai un lei hepi ma ma ziang a, la chapa chang khat neisun lei hun sawlpiak a, la chapa ka Lalpau Jesu Khrista thisan jal in ka gitlonateu haw lei ngaidam a, gehen meidil ah kipat in lei hukdam a, van gam ah nangma kiang ah um ding ah lei tatdaw la chate ka hi tâk ziak un kipâk ma ma in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. He Pa, khawvel ka hin sung ua ka hin theina ding ua poimawte haw, mu theite, mu theilo ate kiningting tak mai in nangma'n lei pe zing nalai a, a vêl in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. He Pa, tun tâk hun ah hin nangma thu thiangtho tamlo cha sim ding leh gen dingin ka kisingsa ua, keima a gentu leh ngaithatute leh ngaithatu dingte haw zosia lungthim ngaituana nangma'n thu nei inlang, keima a gentu hin la thutakte bep cha ka gendawk ngaitha mipite'n la thutak chu ahi bang tak ah hethiam thei ding nang in ei panpi chiat intin la panpina ka don kit bawk uh ahi. Lei hepi a, la kiang kipâk thu gen kawm in zaw cheng chu doi in, ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Hun sawtpi sermonte haw i kirecord kha lo in a um a, le ka lungthim a um ma ma zing tampi tak mai a um a. Zia tak ah income tax quarter ah i um sung ah hin naupang cha kum 25 vel mi OD in a hung bei thut ah ahileh ka lungthim in thina kiti hi ka gel a, ka ngaitua a, Bible ah kipat a thina kiti hi bang hem ti hi thei dan dan in ka en a ahileh, zia chu i het chiat ding ua poimaw ka sak ziakin zia chu tuni tâk ah hin hung gen ding ka hi. I thupi ding uh chu thina hi zing ahi chu, thina. Thupuan bung 21-na châng 8-na hung sim ing ka. Thupuan bung 21-na châng 8-na. Himaleh midawilokte, ginglote, kidak umte, tualthatte, thanghuaite, dawimangte, milim hote zosia, zuautheite zosia chun mei leh kât ah kâng meidil chang ta'n au, zia chu thi nina chu ahi, a ti. Zuautheite zosia chun mei leh kât ah kâng meidil chang ta'n au, zia chu thi nina ahi, a ti. Thi nina i Bible in a gen a, hi chu i ngaitua kham a ting ma ma zing hi a. Khawvel Pathian in thil a la siam til ah kipat ah mihingte a siam dan hi i ngaitua ahileh gel det det leu chin, Pathian in mihingte haw hi a thi ding ah a la siam hilo ding ahi ti hi ka ngaituana'n a hung um a. Tunung a i vak gel le chu thil awmlo, ngaituana le um theilo ding hileh kilawm a um ahi. Hilele thilsiam til ah kipat ah a thilsiam dan khu et ahileh Pathian in mihingte hi a thi ding ah a siam hi pua'n a ti hi ka ngaituana'n a um ahi. A ziak chu aman a thilsiamte haw zosia hi amau chi umdan ding dungzui chiat in a siam a, a ti. Amau chi umdan ding dungzui chiat a siam chu bang ziak a hem i ti ahileh, amau chu um khawm ding, ta khawm ding, kumtuang ah um ding ah kha Pathian in a la siamte ahiu ti kha i hetmil lo ding ahi. Thupuan bung, Thilsiam Thu, Genesis bung 1-na châng 24 i sim ahile, a gen a, Lei in thilhing amau chi umdan ding gual chiat in, ganchate leh lei a bokvâkte leh gamsate amau chi gual chiat ah um ding, um tau hen, a ti'n, zia gual ah chun a hung um tau hi. Amau chi dungzui chiat ah a suan mang lo ding, a ganhing pen kha ahina bang ah kha bei talo ding ah a siam ahi dan ei gen a, a um khawm ding ah ei a siam ahi ziakin ma. A leh mihingte chu bang gual in a siam em i ti leh, i Bible in kichian tak mai in ei gen piak a, Thilsiam Thu bung 1-na châng 27 ah chun, Tichun Pathian in ama mêl pua'n, ama mêl tawh kipua in mihing a siam ta'n, Pathian mêl kibatpi ma ma in ahi a siam, pawsal leh numei hi ama siam ahiu. Ama gual ah ei siam ahile chu, Pathian in ama gual ah ei siam ahile chu, ama thi theilo Pathian ahi ziakin, ei mihingte chule thi theilo ding ah ei siam, ama tawh kumtuang ah um khawm ding ah ei siam i hiu ti chu gen tam ngailo dingin mu thei dingin a um ahi. A leh, khoi kawmkâl ah chu thina chu hung um ziang ahi di i ti ahileh, ngaitua kham a ting a. Hilele Bible simte'n chu i hetsau le hi ding ahi. Thina kiti hi i gel det det ahileh mihingte'n i kihawldawk kawm hileh kilawm ahi. A diakin gitlona i bawl nung ah le Pathian in mihingte chu kum 70, kum 80 dam ding ah ei guatte haw kha le, ei leh ei kibawl ah maw, ei leh ei kisiam dukdak lo ziak in, nêk lo ding, i dawn lo ding, um ding lo gual ei um ziak ah thina tuak mi tampi um ahi. Ziaziak ah chun thina kiti hi mihingte'n i kihawldawk kawm, Pathian in a thi ding ah ei siam hilo pi, en thina i kihawldawk kawm, i kisiam kawm hileh kilawm in a umdok ahi. Thilsiam Thu bung 2-na châng 17 ah chun hitin a kizik a: Ahinla, a sia leh a pha hetna thingga pen hi vang la nêk ding uh ahi puai, la nêk ni nin thi ding la hi, ti'n thu a pia. Bung 3-na châng 6-na ah chun, tichun numei chun thingga chu a mu phat in nêk dingin a kilawm leh, nêk ding ah kilawm leh mit hip ma ma ahi ti leh, mi hi pil thei ding ah thingga etla um tak ahi ti a het in a ga chu a lo a, a ne ta'n, a umpi a pawsal chule a pia'n, aman le a ne tai. La nêk ua leh la nêk nin thi ding la hiu a ti pen kha Evi'n a lo ah a ne, a pawsal Adam le a pia, Adam in le a ne tai ti chu i Bible in a kizik ahi. Pathian in thi ding la hiu a ti kha a thiu ngai ahi tai. A ziak chu Pathian zuau thei ngailo Pathian ahi ziakin ma. A leh, zia chu i gen gen ahileh hung chiang lo ding ahi ziakin, thina, a thi i ti hi bang hi diam ti hi gen chian masa i tin. I Bible ah kipat in, thi a ti hi bang ahi diam? Bible in thi a ti hi bang a genna ahi diam? Khatna ding ah chun thi gen i tin, zia chu bang hem ti le, zia thumal hi bang genna hi em i ti hi chun, zia hi kikhen tina ahi. Thuthunglui hun lai a le a thite haw kha, a thagau uh, jawlneite haw'n a ko kit uh, a thagau hung kile kit ah, hing kit ti le i Bible in mu dingin a um a, zia chu a tam ahi ziakin hung gen sau da ing ka tin. Thuthung thak lam ah mi zosia'n i hetthiam zingna dingin khat hung gen leng. Chanchinpha Luka'n a ziak bung 15 châng 24 kha sim leu chun, Chanchinpha Luka'n a ziak bung 15 khun bang a kizik em ti leh chapa taimang chanchin kigen ahi chu. Chapa taimang kigen pen kha, chapa a taimangpa a hung kile kit ah, a upa kiang ah a pa'n a thugen chu bang ahi em i ti hileh, zia ahi. A Bible châng in hung sim ke e, i gen leh dan leh a kituak lo deu haw le um thei sek a. Luka, Chanchinpha Luka'n a ziak bung 15-na châng 24 ah chun hitin a kizik a: Zia ka chapa hi a thisa hung hing kit, a mangsa kimu kit ahi, a ti. Tichun nunnop a hun bawl pan tau a. Ka chapa hi a thisa hung hing kit a ti kha, a thisa a ti kha bangtik hun kha hem ti leh a kikhen sung uh kha ma. A pa tawh a chapa kikhen sung kha a thi, ti nai chu. Zia kha chun, Genesis lam ah le Thilsiam Thu lam ah le bung 1-na, bung 2-na châng 17 kha sim le hin, la nêk ding ahi puai ti a nêk zaw nung ua kha bang a chang uh em? Eden huan ah kipat ah bung 3-na châng 23, 24 lam kha sim leu chin bang a kizik em? Ziaziakchun Lalpa Pathian in ama a lâkdawna leima chu let dingin Eden huan ah kipat in a sawldok tai. Mihing chu a nawdok ta'n, hinna thing lampi vengbit dingin Eden huan ah sua lam pang ah vansawlchâk cherub leh meichemjam phe zot zotte leh kipeite chu a koi tai. Thi ding la hiu a ti gual ah chun, thi i ti chu kikhen tina ahi ziakin a chetna ding ah chun Pathian in Adam tawh Evi tawh Eden huan sung ah nuam tak mai kipawl sekte kha kipawl thei talo dingin, kithua thei talo dingin a nawdok tai, a kikhen tau tina ahi. Hi chu thi i ti chu bang genna hem i ti leh kikhen tina ahi dan a kichianna dingin, zia tiang chun thi i ti chu gen chian hitin. A panina dingin, tun tak i gen nuam a panina dingin, thina, thina masa ahiloleh thi khatna i ti chu bang ahi dia? A ziak chu i Bible châng tel khan zia chu thi nina ahi a ti leh thi khatna le um ahi tina ahi mai a. Thi khatna chu bang ahi dia? Zia hi piangthaklote zosia genna ahi ti i hetmil lo ding ahi. Thagau lam ah thi, Pathian tawh um khawm theilo dingte genna ahi. Kei le kum tampi Pathian na sêm gual in le ka la pang a, Pathian doi gual ah um gual in le ka ngai a, hilele thagau lam ah a la thi, piangthaklo hun sawtpi ka la um a. Ahinla November 14, kum 2004 ah khan Lalpa Jesu Khrista'n gitlona zosia pawmang ah ei ngaidam ahi dan, kumtuang tatna ei siampiak ahi dan kha ka mu chian a, ka he chian a, Bible kipat in ka mu chian a, ka he chian a, ka kipâk ma ma zing a. Zia ni hi kei â dingin hetmil thei hilo khop in, khawvel ah ka um sung ah, khawvel ah ka pian ah kipat ah ka thi ni tiang â ding ah ni lopi pente lak ah a masa chu zia November 14 hi, hi ding ahi. A nina ding chu bang, ka thi ni chu hung hi ding ahi chu. Kei â ding ah ni lopi pen. Khawvel gam ah Pathian in koppi ding ei piakna i zi nei nite haw leh a thupi hi. Hilele, van gam ah kichênna haw le la um talo ding a, kumtuang kichênna ti le um diak lo ding ahi ziak ah chun maw, zi leh chate a poimaw lo ka tina thu hilo in, a poimawna chung ua le a poimaw zaw diak a um a. Kei gel dan ah chun ka pianthak ni, ka thi ni, ziate ni sâng ah chu a lopi zaw um thei dingin ka gel lo ahi. Lei taksa i pian ni ahileh vang, gawtmun chia ding ah piang i hi, a thupi vak lo ahi. Ahinla i hung pianthak ahileh vang chu a lopi dan, Pathian lopina kilatna hi thei ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Thi masa, thina masa chu i gen tâksa gual ah chun i Bible in ei gen, Ephesate bung 2-na châng 1-na chun, nanghaw le la sukkhial leh gitlonateu ziak ah thi la hi lai uh khan a hun hinsak la hiu a, a ti chu. Thi la hi lai uh khan a ti maw. Gitlona ziak ah kha thi i hiu. A he le um hitin, a helo le um hitin, la a kiphuak khat um a. La chun bangtin a kisa sek em i ti leh, khatvei pian ah nivei thi sâng in, nivei pian ah khatvei thi chu kumtuang hinna, a ti sek ahi chu, la kisa ma. Taksa i pianna pen kha a piang hita, piangthakna neilo ah thite chu khatvei piang ah nivei thi a suak ua. Ahinla, piangthakna nei ah thite chu nivei piang ah khatvei thi, taksa pianna tawh pianthakna kha nivei piang in a gen, la phuaktu'n a la gen a, thupi ma ma zing ahi, dik le dik ma ma zing ahi. Khatvei piang ah nivei thi chu kumtuang gehen meidil, i Bible châng tel khan ei gen piak a. Nivei piang ah khatvei thi chu kumtuang van gam ahi dan ei gen piak ahi. Thina masa ahi i gen pen chu, i gen chian ut chu. A kichianna dingin Bible ma in hung sim ing ka, Thupuan bung 3-na châng 1-na ah chun hitin a kizik a. Chun Sardis khua kochuam vansawlchâk kiang ah chun zia gual hin zik in, Pathian thagau pasagi leh âksi pasagi neipa chun zia thu hi a gen hi: La thilhite ka hiai, a thi hi ngal ah hing min la put hi, a ti chu. Vaiphei la'n le i sa sek u, a thi hi ngal a hing min pu zing, khat um kha nau ngaituana hun lai in, a ti chu. A thi hi ngal a hing min pu a ti chu bang, taksa hing hing ngal thagau lam thite kha a genna hi maw. Zia gual chu i um khâk ding lau um ma ma zing ahi. Zia chu i hilo ding. A thi hi ngal ah hing min pu. Zia thina masa hi Eden huan ah gitlona kipat kha kipan dai ahi tai ti kha i hetmil lo ding ahi. Zia gitlona chi a kha piang hi ziak un zia gitlona kha ut leh da thuilo in gitlona tamtak mai i bawl u, gitlo man thina i thi ua, kumtuang gawtmun a um dingte chu hi ahi. Sam number 51 châng 5-na chun David in a la gen a, Ngai ti, khawlona hin ka hi, ka nu'n ei vop ah kipat in gilo ka la hi tai. I nute gilpi sung ah kipat le gilo hi ta'n a gen a. Rom bung 3 châng 23, Rom bung 6 châng 23 haw khu le sim leu chin, gitlona tamtak mai i bawlte a gen ahi. Zia hin taksa hing zing nalai i hi ziak un, Zia thi nina chu pel theina chance chu i nei ui ti a kichian ahi. Maw, khatvei piang i tâk ziak ah chun thi ding chu mabâk a um ahi. Nivei thi thei i hi zing lai ah khan, thi nina pel theina chance chu khawvel ah mihingte hin zia chance chu i nei chiat uh ahi. Zia chu bang a hem ti leh Pathian thu dungzui a pianthakna. Khawvel ah hi a thi hi ngal a hing min pu mi tam a tam ding ahi. I gual chu i hilo ding, chance i nei pen kha thasuak lo ding, taksa hing zing laite khan thi nina pel theina chance i nei chu Jesu Khrista'n ei tatna hetchianna, ginchâkna, muan ngamna. Maw, midang ka gen ngai pua, ka insung mite ma gen sek ka hi, zuzui ka dot ahileh, bangtik a hem ka ti ahileh, a ni le ka he puai hileh le, in lam ah seminar i nei masa tu ka hung hoi tak cha ka ngai kha, a ti a gen khat lei ka maw. Aman chu a gen a, hilele a ni a tha chu helo ti ding ahi a gen a. Kumtuang a ding ah gitlona zosia Jesu'n ei puakmang piak, ei ngaidamna kha i nei ahi chun thi nina kipel thei ahi. Hi chu thina masa chu i pian a pat ah gilosa hing, gitlo chi tawh piang, zia kha Pathian tawh kikhensa thina masa a genna ahi ti kha i hetmil lo ding. Thagau thite, piangthaklote genna ahi, thina masa ti pen kha. Khatna, thi khatna pen kha ti tiu i hetthiam ding un. A pathumna dingin leh a tawpna dingin thi nina. Zia chu thi nina ahi, a ti i Bible in Thupuan bung 21 châng 8 i simna khan a gen a. Thi nina chu bang ahi diam i ti ahileh, tu i gen cheng chun leh a het thei kham ta, tampi'n i hetchian tâk ding ka taksang a. Piangthaklote haw chu thagau thi, a thi hi ngal a hing min pu, la i sak sek ka gen gual kha ahi. Khawvel ah hin mi zia gual mi chu tam ma ma ding ahi. Thi nina chu zia gual mihingte haw chu piangthaklopi ah, taksa ah le thi tate chu maw, piangthaklopi ah lei hinkhua beite chu thi nina chang ahiu. Pathian tawh kizop kit thei talo ding, Pathian kiang tung kit thei talo ding, Pathian kiang tun theina chance um talo mawngmawng ding ahi ziakin thi nina a ti ahi. Meidil ah chu mi piang a piangthak ding ahiu. Meidil ah chu mi kisik a kisik ding ahiu. Pauchap le tam ding ahiu, kikap le tam ding ahiu, hilele kâna talo ahi. Hi kha chun thi nina i ti chu thagau pianthakna neilo a taksa thite, ti kha thi nina, kumtuang kihen meidil ah um ding ahiu tina ahi. Amau chu Pathian tawh kumtuang kumtuang ah kikhen ding ahi tau ahi. Bible hi maw, phatak cha i sim ahile, piangthakte thina tawh piangthaklote thina leh ei la gen khen piak chet zing ahi. Piangthakte thi tawh piangthaklote thi kha la gen khen chet ahi. Piangthaklo taksa thite chu Bible in bangtin a gen e? A thi a ti chu man le. Hung sim ing ka aw. Mathai bung 8na châng 22na chun hitin a kizik a. Mathai bung 8na châng 22 ah chun, chun Jesu a kihei a, ama chu a mu, ka chat, bung 9na ka sim kha, bung 8na châng 22. Chun Jesu chun, Mithite chu amau mithi chu a la kivuina nau, nang in ei zui mai in, a ti piak a. Mithite chun amau mithi chu a la kivuina nau, a ti chu. Mithite chun amau mithi chu a la kivuina nau, a ti chu. Thil um thei he? Um theilo hile kilawm maw. Hilele taksa thipa kha le a thi a ti, piangthaklote kha le a thi a ti ahi ziakin maw. Mithite chun a ti kha, piangthaklo mi a hing laite khan amau mithi chu a la kivuina nau, amau mithi a ti kha, piangthaklo ah taksa thi ta pen kha a la kivuina nau a ti nai chu. Ziak ah chun tu Thupuan bung 21 châng 8na i simna khan le thi nina a ti top a, piangthaklo thite a genna ahi. Ahinla piangthak a la thite chu Bible in bangtin a gen em i ti leh thanop um ma ma zing chu. Korinth thotkhatna khu sim leu chin a gen a, thotkhatna bung 15, châng 18 a kipat a khu i sim ahileh thanop um zing, ziak a hung sim ing ka nunung lam dingin. Korinth thotkhatna bung 15na hung sim ing ka. Châng 18 a kipat a ma. Châng 18 a kipat a châng 20 tiang hung sim ing ka aw. Chun Khrista ah a la thite kha le a mangthai hi ta'n a, zia dam sung ah ding bep ah Khrista kineppi i hiu chun mi lak lak ah mi lungsiat um pen hi tiu. Himaleh Khrista chu thina kipat in kaithaw in a la um ngei a, a thisate thawkitna mapuipa chu ahi. Thawkitna mapuipa hina a gen a, châng 51na le hung sim ing ka. Châng 51na chun, Ngai un, thuguk hung hil ding ka hi, i leng un thi khel puai tiu. Pengkul a hung git tak leh ti a hung gen suk, a hung gen suk a, a ipmute chu tho ding ahiu, a ti chu. A ipmute, ipmu ei ti chu. Lazar kha le maw, Lazar kha le a thi a kha, Jesu'n a nungzuite kiang kha, I suapiu Lazar a ipmui, a ti. A lawite'n, a nungzuite, Hotupa, a ipmu a leh hung tho na'n a, a tiu chu. Amau khan a hetlo ziak uh khan aman a het thei ding un, Lazar a thi tai, a ti thu ahi chu. A ipmu, a ti chu. I leng un ipmu khel puai tiu. I leng un taksa'n thi khel puai tiu, a ti nai chu. Pengkul chu hung git ding ahi, a ti chu. Pengkul a hung git tak leh maw, i leng uh ipmu lo ding, thisiak lo ding, taksa thina tuak chiat lo, i vek un tuak lo ding i hiu, a tina hi mai ahi. Hi ka chun, tuzan hun a hin ngaitua i tin uh. Bible ah kipat thina i zil u, a thi ding a siam i hi pua, maleh thina chu i kihawldaw kawm u, thina chun ei manpha ta hi. Tuni hin khawvel ah mi tam tak mai hi a thi hi ngal a hing min pu um ding ahiu ahi. Tuni'n nang lei chung hinkhua bei ziang taleh, thi nina ahi kha diam? Ahiloleh bang ahi diam? Ma, kingaitua kham a ting hi. Nang tuni'n la lei chung hinkhua bei ziang taleh thi nina hi kha diam? Ahiloleh a ipmu la hi diam? Ti kha kingaitua ngai. Kei chu Pathian malsawmna, Pathian hepina jal in thi leng, taksa chun a thi ei tina ding, ka thagau tawh ka taksa kikhen leh a thi ei ti ding la hi ua. Hile, Pathian lamkai ah chun a ipmu hi ding ka hi. Maw, a lau thawng um lo dan maw, a lau um lo dan. Ziak a chun, tun tak a hin Pathian thu ngaite haw zosia leh zia sermon ngaite haw zosia kingaitua i tin. I leng ua, lei chung taksa hinkhua a bei kha thina hilo a, a ipmu i hi theina ding ah piangthakna, i Lalpa Jesu Khrista'n ei tatna kha i nei uh ngai ahi, i nei chiat ua, i mu thei ua. Zia thina kiti hi i hetchian u, lungmuanna i nei theina ding un Pathian thu i genteu chu sa ding chiat un Pathian in ei mal ei sawmpiak ta inla.